Hello and welcome to the Sahiib Show. So today we are here with my sister's daughter. We are using gamepad and we are playing this kind of game we played yesterday together. Yep, Onyeli. This is Yooka-LaYLee. No, wait. Hey. Nah. Wait. Hey. Yeah. Hey. Simple. Not limited. We are sliding. That's cool. Oh my God. Sinu. Vajuta sinist nuppu. Vajuta nüüd. Vajuta sinist. Kumpa. Vajuta veel. Vajuta nüüd. Jee! Näin liblikas. Mis seal on? Vajuta nüüd. Vajuta nüüd. Ei! Vajuta nüüd. So. She's name is Ellie. Ellie is pushing the blue button, so we are... she's like hitting. Look. Vajuta rohelist, seda. Jah. No, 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 vajuta veel. Vajuta veel. Vajuta veel. Vajuta veel. Vajuta veel. Vajuta veel. Enough, we are good. What? Oh, what is that? Võistus. Seda, see on pilv. No. Ma vaatan midagi. Nii. Ma olen valmis, vajuta sinist nuppu. Sinine see. See. Vajuta nüüd. Vajuta nüüd. Ai, vajuta nüüd. Vaita kollast, ei.
rohelist nuppu, vaata, roheline. Mille korral, kaks kiiresti. Tõks, tõks. Tubli. Loita. Loita. Ei leidnud, me ei saa kätte seda. Ai, ai, ai. Kui me kätte saame seda teile, jah? Fun! No niin, lähme edasi. Pias. Pias? Jah. Lähme vaata siia. No niin. No. Lähme seal. Seal. Näe, näe. Võtake see. Sa tahab juttu rääkida jääle mõelda. Tead, ma arvan, me peame rääkima juttu sellele. Võite rohelist nuppu. Jah, võite. No võite veel. Meil ei ole mingi täri tema võites. Näe, vaata seal. Seal on veel. On jah. Näin, mitä muu takaa jo vanhattu. Vaatko, missä rannan on? Mitä muu? Lähme takas aina nyt. Kus sinne alla sai? Nüüd lähme sinna. See on mingi trepp. Näed. Me sinna. Ma keerutan. Nya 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 Oi! Ah, kukkusin malla, nägid? Maha, jah. Mine muuvasti sinna. Maha. Ja vaata, mis teeb, näe. Pidi! Nägis seal on? Seal. Misa. Nii. Võite sinist nuppu. Võite nüüd. Võite nüüd. Võite nüüd. Kohe tuleme.
Okay. Niin. Lähme. Näin. Otta. Videot ka.